qiffissalertarpoq, taava qaqillitik tukerneraat misissugarisarlugu. Tassa ajunngitsumik tukerneraat misissugarisarlugu. Ai. Aamma Alaskaminngaanniit periaqqammerpoq siullermeerluni. Siullermeerluni tukerseriaqqammerpoq. Aamma niviarsiaqqanut inuusuttunut Alaska periarpoq eqqerlugulu. Paasitinneqarpunga, nipaarussimagaluartugut, taava assitaa aamma ajortilluni, taava qarasaasiaq genstarteqqaarlugu aatsaat aallarteqqikkami, tassami nipineqqillunilu assittaneqqikkami. Taanna utoqqatsissutigivarput. Suli aana niviarsiaqqanut inuusuttuni Albertaminngaanniit taava teknikkinik ilikkariarteraa sukkasuukulummik qaffakkiartorpoq. Aallaqqaammut pukkinneerakasik attorneq ajulertaqattaarlugu kiisa teknikkia kusatsingaarmat portunerulerpoq massakkut siunnersorneqaqattaarluni unammisartoqatiminngaanniit taava sungiusaasumininngaanniit. Eqqunngitsoorpaa niviarsiaqqanut inuusuttuni. Angitinik inuusuttuni qullalerpaat. Portusilerpaat kalaallini angitinik inuusuttuni suli Andreas unammeqataavoq. Kiisa tukigassap aalanera unitsinniaraanni qummut aatsaat unitsinniartalerlugu. Qummut timi taseqqaarlugu. Ja, ai. Niviarsiaqqanut inuusuttuni tassa taanna qullariartiinnarnermini tukersinnaasaa portuligaluttuinnaq kisianni tunnissanik ajutooramik atiitinngilaq. Taava ilaata eqqissisarpaat. Unammeqataasut eqqissisarpaat aatsaat eqqisseqqaarluni piareerluni tukerseriassasoq. Taava massakkut Piipi Kalaallit Nunaanninngaanniit siunnersorpaa qanoq iliorluni tukerseriarluni oqinnerpaasanersoq imaluunniit portunerpaaffissaaniissanersoq. Tassa talini atorlugu. Talini atorlugit qummut pissilluni. Ai. Qaangeeraluarpaa. Nukappiaqqanut inuusuttunut periartip. Naagermut allaqqasut atuarakkit soorlu device atortusaat. Nukappiaqqani inuusuttuni aappassaalerpoq. Ai. Siumukajaaq pissikkami. Taava niviarsiaqqani inuusuttuni takivara nassuiaakkaa pissinnermini isigaat viinngoriartuaarami taava eqqinngitsoorlugu. Taava massakkut isigaat ilusai viinngunnginnammarluinnaagami attorpaa ingerlaqqillunilu. Niviarsiaqqani inuusuttuni Albertaminngaanniit aamma qullariartuinnavilluni tukertagaat portusiartorpoq. Taava massakkut perialerpoq angutinut inuusuttuni pingajussaa naggammillu tukerserialerpoq. Tassa pinngikkunaraluarpaa tukernissaa kisianni tassa taamaakkami portussusaa pissinnermini ajunngikkaluarpoq, eqqorsinnaagaluarpaa kisianni uniortaqattaaramik. Niviarsiaqqani inuusuttut. Ai. Massakkut portussusaat niviarsiaqqani inuusuttunilu angutinut inuusuttunilu marsigassat ataatikkoornermik. Sumut killinnersoq qassissaarnersullu tamarmik pissanganarsigamik. Taava aatsaaginnaq aamma niviarsiaqqat inuusuttut, arnat inuusuttut isigai equngagamik attoraluarlugu atiitinneqanngilaq. Aamma massakkut nukappiaqqani angutinut inuusuttuni angimasinnaagaluarlugu portussusaat pissinnerulaaraanni eqqorsinnaagaluarpaa. Ai, kusanaraluarpoq angutinut inuusuttunut aatsaat aappassaa. Aappassaa. Taava pingajussaa naggataat periarfissaqalerpoq. Niviarsiaqqani inuusuttunut aamma taamaappasippoq. Pingajussaa naggataat periarfissaqalerpoq. Niviarsiaqqani. Angitinnut aajuna inuusuttuni pattaatitsilerpoq. Taamaasigaanni akuerisaalertarpoq tassami isiginnaartut pattaatilertarput. Ei. Akuerisaavoq. Tassa tamakku aamma atorneqartaramik imminut pissangasarluni taassuma pissanganera atorlugu qummut pissinneraluni. Taava taamaasilluni massakkut nukappiaqqani inuusuttut attorpaa. Naggataaq arnani inuusuttuni perialerpoq. Iluatsillugulu. Nukappiaqqani inuusuttuni dommerillu sungiusaasuilu Albertiminngaanniit ikiorpaat siunnersorpaat pissinnera qanoq issanersoq portunerusumik, qummut talinik nassariarlugit tukersiartornermini talini ammut, ammoorlugit tassami isigai qummooriartornerani tali ammut. Taava sukkasuumik nikisillugit. Tassa portussusaa angitinnut inuusuttuni portussinermik pissiffissaa aallartiffissaa allanngorpoq. Ai. Pissinnera kusanartukuluuvoq, kisianni allaanngilaq soorlu pissinnera soorlu portunerisinnaasoq. Oqitsunnguamik pissittarami. Aamma tukersisinnaanera kusanartukuluugami. Angitinnut inuusuttuni. Angitinnut inuusuttuni naggataaq periarneq. Naammassippas. Taava. Open female, open male. Det begynder klokken 8. Har jeg hørt. Hætten er sprunget over. Ja. Naggataarluni nukappiaqqani inuusuttuni perialerpoq. Ai. Arnani inuusuttuni aamma portussuusoq taanna ikiliartuaarnermini ikittuaranngorpasikkamik. Attorpasikkunaraluarpaa kisianni tunnera ajorami. Kooho. Angitinik inuusuttunik siullermeernermini eqqorpaa oqitsunnguamik. Aamma Alaskaminngaanniit periarneq siulleq angitinik inuusuttunik. Kooho. Attorpaa, ajunngitsorujussuarmik attorpaa kisianni isigai nikingagamik, aappaa portunerilluni, aappaa pukkinnerilluni. Taava taamaakkami atiitinneqanngilaq. Aappassaa. Aamma nikingaqqippoq. Arnat inuusuttut minutsiinnaq piffissaqarpalilerpaa. Unitsilaarneqarallarpoq arnat inuusuttuni dommerit sungiusaat sumullu oqaloqatiginnikkamik. Taava massakkut angitinik inuusuttuni portussuseq una naggammik perialerpoq. Taava eqqorinik ingerlaqqissaaq, eqqinngikkuni piissooq. Tamarmik marluullutik perialersut arnat inuusuttuni. Eqqorpaa. Ingerlaqqippoq. Taava angitinik inuusuttuni aamma naggak periarfissaqarpoq massakkut. Massakkut akiverisaavoq. Arnat inuusuttuni periarteq siullermeernermini eqqunngilaa Yukoniminngaanniit. Aamma angitinik inuusuttuni tukeraluarpaa kisianni nikingavallaarsimagami isigai atigitinneqanngilaq. Arnani inuusuttumi aamma massakkut taamaappoq. Arnani inuusuttuni naggataarikkunarpaa periarfissaq. Yes, eqqorpaa. Just a quick reminder, if you're taking pictures, please turn your flash off. We're down to our last couple of athletes here on both sides for the junior boys and junior girls. Massakkut, Also, please have your cell phones turned on to mute. Nipeqanngilugit. Thank you. Yes, assigiissussat assigiissusi qaammaallattaataa qamilaassuusi, qaminngatilaassutsi taava taamaalillusi aamma mobiilisi nipaarutilaassuusi. Qanoq? Massakkut kingulliit tukkaak pissittaqattaaramik. Taava ajoqutaasinnaasut tamarmik soorlu mobiili nipaqarpat imaluunniit assiliitit qaammaallattarpat tamarmik qamillugit. Qaammaallattarnera qamillugu taavalu mobiili nipaarutsitillugu. Arnani inuusuttuni massakkut. Aappassaaneernissaminut piareersarpoq. Taava tusaasinnaavara maani isussullutik oqallipput. Unammisartut perialersut ajoqusersornaveersaarniarlugit. Ai. Tassa misiliisinnaapput unammisartut periarnermik naleqanngitsumik pissikkunik seequtillu peqqinnagit. Taakku pissinnerinnaq naleqarneq ajorami misiligutitut atortarpaat. Arnani inuusuttuni periarnissaminut piareersarpoq. Minutsiinnanngorpasippoq. Ai. Suli ataatsimik periarfissaqarami siunnersortippoq. Nukappiaqqani inuusuttuni eqqeraluarlugu avissaangavallaaramik pingajussaaneerami iluatsinnagulu unamminermiippeerpoq. Taava arnani inuusuttuni minutsiinnanngornerarpaat. Massakkut, qanormana, Anta Andreas perialerpoq. Nammineq inuttaa oqarneratut nammineq personlig rekordini taava inuttut killinik tikinnikuusanik qaangereerpaa. Massakkullu siullermeerluni perialerluni. Nammineq aamma unammigaangama malugisarpara, akiata tungaanut soorlu unammisut niviarsiaqqanik inuusuttunik periarnertai, tassami pisseriarnerit qiviarnartukuluusaramik, taava aamma eqqarsaatimik perialernermi ajoqutaasinnaasarlutik. Taava massakkut Andreas Sund piareersarujoorpoq. Taava isimani piareernissaata tungaanut soorunami 3 minutsit iluanni pissooq. Ai. Tassa pissinnermi, perialernermi isimat uniutallakkaanni taamatut naleqartarami. Taanna massakkut aappassaani perialerpoq. Siullermeernermini seeqqunik peqinnikuugamigit. Uani isiginnaartut akornanni takuneqarsinnaavoq Kuluk Arctic Winter Games 2016-ip maskottia pulaartoq, taavalu assileqatigineqaqattaarluni. Aamma piareersariaatsit assigiinneq ajorput. Inimmi inimut assigiinneq ajorput. Ilaasa timi aalaterujoortarpaat, ilaasa uninngaqqissaartarput. Arpariarneq allat assigiinneq ajorput. Sukkasuumik arpariasaarneq imaluunniit ammalortuusaleerluni arpalluni pisseriarneq. Taava inuup nammineq iluarissanik atortarpaa. Taava sungiusarnermi nammineq pisseriaaseq tigiartuaarneqartarpoq. Anta massakkut 1 minutsiinnarmik piffissaqalerpoq. Aappassaaneerluni perialerpoq. Ai. Pissinnera. Pissittarnera oqiliartorpoq. Kisianni pissanganermi aamma inittaa paasinarpoq. Tassa sungiusaasuata nassuiaappaa nikingassisaa qanoq innersoq. Qanoq iliorluni pitsaanerpaanersoq. Tassa. I see we have a special guest in the audience here. Kuluk is here. Kuluk tamaani taava. Kuluk, Kuluk, tunngasivik. Pulaartoqarpullu takusinnaassutit aajuna Kuluk. Pulaartoqarpoq, ilassilluarsiuk. Tassa Kuluk pulaartoq aamma tikilluaqquaat. Naggataaq massakkut Anda perialerpoq. Periarnermini massakkut eqqunngikkunik unammeqataasuninngaanniit pisoq taava eqqorinik ingerlaqqissalluni. Taamaasigaangat pissanganarsinerani nipi suna tamaavimmi nippattut ittarami. Taava eqqarsaatit iluamik aqussinnaanissaat tassani paasinarsisaq qanoq iliorsinnaanerluni. Taava massakkut 1 minutsiinnarmik piffissaqalerporooq. Ai. Tassa. Pississinnaaneq qaffassinnaasukuluusoq takuneqarsinnaavoq. Imaluunniit takusinnaavara qaffakkiartorsinnaasukuluusoq. Aamma pissanganartukuluusarami taamaalluni. Aamma taanna portussuseq Alaskarmiuaqqap perialerpaa. Qummut Andalinnut siaarlugit attorsinnaaqatuppaa. Aamma aappaani niviarsiaqqani inuusuttunut takuneqarsinnaavoq Alaskarmeeq. Alaskarmeeq perialersoq. Imminermini aamma portuneruvoq. Angitinik inuusuttunik Alaskarmeeq aappassaa tukerialerpaa. Aatsaaginnaq Alaskarmiut arnat inuusuttut eqqunngitsooreerlugu eqqarsaqqissaareerluni eqqorpaa ingerlaqqillunilu. Ai. Taava oqareernertuut imminut unammillernerusarami. Uku one footik, two footik tamakku pississaarnikuuvuit assigiinngitsut. Taava imminut timip sapinngisaa killissaat qaangerniarsaralugu. Tassami imminut portussuseq killerisartagaq qaangerniarsaralugu. Taava allamik soorlu timitalimik unammineqannginnami imminut unamminerusarami. Angitinik inuusuttunik naggataaq periartissanngorpoq. Arnani inuusuttuni aappassaa perialinngikkuni pingajussaalerpoq aamma. Ai. Angitinik inuusuttunik suomeerikasik attunngilaarpaa teknikkia tamarmik ajornani kisianni attunngitsuuginnarlugu. Taava massakkut arnani inuusuttuni Yukoniminngaanniit perialerpoq. Aappassaanngikkunik naggataaq aamma pilerluni. Ai. Pissinnera portunerisuuguni taama isigai niui sukkatigisut tukerseriarnera tikissinnaasukuluuaa. Equngalaarpoq isigai kisianni taanna aamma iluarsisariaannaavoq. Arpariarnermini tukerserialernermini uneriapiloortarami bremsisalluni nukissaq tassani pisittoorlugu taava nukissaq taanna qummut ateraani bremsernani, at uneriapiloornani qummut nuutikkaani aamma portunerisassaagami tukersinissaq. Taava taamaasilluni aamma portunerisumik tukersisoqarsinnaalluni. Talini aamma atortussaavai, talini qummut pissinnermini igikkunigit qummut aallassagami. Taava uunga puisip tungaannaanut, arsaartup tungaannaanut pippata tassani nukissaq aamma tassani qummut ingerlassagami. Taava qummukkaraanni talit aamma iluaqutaasussaallutik. Ai. Tassa naggataarsimavoq. Arnani inuusuttuni periarteq. Una soorlu aamma arnani inuusuttuni takillugu sukkasuukulummik teknikkia tigiartipallakkaat taava massakkut suli unammeqataalluni. Arnani inuusuttuni periarnertut naleqanngilaq niuni siaanngaannaramigit seeqqunik peqinnagit. Taava siullermeerluni aatsaat misiliilerpoq. Massakkut angutini inuusuttuni kiserngorukkunartup perialerpoq. Imaluunniit marluunngikkunik kisimiippoq una massakkut perialersoq. Taava dommerit naluara takusinnaanerussi ukununnga qisunnut qaqillutik misissugarilerpaat ajunngitsumik tukerneraat. Unammisartut. Siulleq. Ai. Kusanartukuluugaluarpoq, ajornanngitsuannguamik tukersinnaagaluarpaa tassa timaat isimmanik piareeruniuk pissinneq talini qummut nassataritilluni. Una arnani inuusuttuniitsoq teknikkia tigipallannikuugamik, isigai sukkasuumik qummukartaramik, tukerseriartaramik, taava isigai V-tut isikkoqarpoq, kisianni taanna 5 centimeterimik imminut ungasinnginnissaa piumasaqaataagami, taava angumasinnaallugu nalunngilaa, taava taamaallaat timaata taanna teknikki tiginissaa. Ai, qaangeraluarpaa. Arsaaqqap tunuani nukaraluarpoq isigai, kisianni pingajussaarneerpoq, naggataamillu periarsimalluni, taava unammisaninngaanniit peerpoq. Attorsinnaagaluarpaa. Angitinik inuusuttunut aappassaa. Ai, aamma atiffaarianiikkaluarpoq. Qanittunnguugaluarpaa. Uku arnat inuusuttut taavalu meeqqat, salquttaq, angut inuusuttut pereerpata. Angutit taavalu arnat 42-mi aamma unammiummaarput. Nuup eqaarsaartarfiani. Salquttaq, Nuussuup eqaarsaartarfiani unammipput inuit pinnguaataannik. Taanna unnuk naammassinissap tungaanut ingerlanneqassallutik. Angitinik inuusuttunut naggataaq perialerpoq. Pattaatitsilluni. Ai! Tassa. Arnani inuusuttuni massakkut periaqqammersoq oqitsunnguamik tukersivoq. Oqitsunnguamik tuttarluni pissuttarneq tamarmi ajornanngippasittorujussuulluni. Marluusimapput unammisut angitinik inuusuttunut aajuna unammisaa perialerpoq. Siullermeerluni. Ii, siullermeernermini ingerlaannaq attorlugu. Pingasut. Aamma aajuna pingajussaa Alaskaminngaanniit perialerpoq. Ilaala. Malinnaannginnermik kisianni asuli oqalulersimavoq. Angitinik inuusuttunut periarneq siulleq. Ai. Saneqqutaasaannarlugu tukingajallugu pigami pissinneq portugaluarpoq, niui sukkagaluarput tukersinissaminut. For those of you that are just joining us, we're down to a couple of more athletes on both sides. Junior boys and junior girls, two-foot high kick. Welcome to, and also please have your cell phones shut off or have them on mute. And if you're gonna take pictures, please turn your flash off. Qujanarmik. Massakkut takusinnaasasi tassa inuusuttuaqqat juniorit arnat inuusuttuaqqat massakkut unammipput ikittuararsuunnerput, taamaattumik nipaarsaalaarnissarsi aamma pisariaqartissuaa. Taavalu mobiilisi nipaarutilaassuasi assiliiniarussilu klitsia qamilaartugu. Arnani inuusuttunut angineq ajuleqqagaa aamma. Dommerinik ilanngullugu siunnersortipput aamma. Isigai viigamik taava akornanni pisarami. Taava taanna pinaveersaarniarlugu isikkanik attuullugit taava tukersisinnaaneq portunerulissagami. Angitinik inuusuttuni aappassaannerluni perialerpoq Alaskaminngaanniit. Una portussuseq ataasiinnarmik allamik angutimik inuusuttumik eqqorneqareerpoq. Aappassaa. Ja. Eqqorpaa kusanartukuluummat. Dommerit isumaqatigiipput aamma eqqortoq atuuttoq. Aa, niuisajupput. Taava taamaasilluni angitinik inuusuttuni unammisut marluinnanngorput. Taava qullaqqissooq. Arnani inuusuttuni Alaskaminngaanniit. Ai. Periarnertut naleqarpoq. Niui peqikkami. Arnani inuusuttuni perialerpoq. Piffissaq atorluarpaa. Aamma imminermininngaanniit portunerilluni tukeriagassaa. Aa, sukkagaluaqaat. Niui sukkagaluaqaat, periallaqqikkaluaqaat, kisianni angumatinngitsoorpoq, pingajussaanneramilu eqqunngitsoorlugu unammisuni peerluni. Angitinik inuusuttuni portusinikoq siullermeerluni misiliilerpoq una portussuseq. Taakku portussutsit piumaarpagut naammasseriarpata. Ataaseq siullermeernermini eqqorpaa. Taava taakku portussutsit paasiumaarparput etsinngortut, toonngortut, trenngortut, qassit tukersimaneraat. Arnani inuusuttuni aamma massakkut naluara unammisut ataasiinnanngornersut kisianni Alaskarmiut periaqqammerpoq. Angitinik inuusuttuni aamma siullermeerluni perialerpoq Alaskaminngaanniit. Marluinnaagami taakku kuulti marluullutik piniarsarivaat. Ai. Taava angitinik inuusuttuni massakkut aappassaaniissaaq. Arnani inuusuttuni aamma aappassaaneerpasippoq. Oqitsunnguamik pissuttarpoq, sukkasuumik tukersisarpoq, ajunngitsumillu tuttarluni. Kiserngorussimagami arnani inuusuttuni isumaqatigiipput qanoq portutigisumik portulinneqassanersoq. Qanoq takitigisumik portulinneqassanersoq una tukeqattaagaq. Taava unammisoq ataasiinnanngoraangat unammisartup aalajangersinnaavaa portussusissaq qanoq portulitigissanersoq. Tassami appaqqusaanngilaq, taava portulereerpat appaqqeqqusaanngilaq. Angitinik inuusuttuni massakkut qanormana. Ai, qaangeraluarpaa kisianni equngasumik. Taamaasilluni pingajussaanik perialerluni. Isigaat aappaa portunerilluni kisianni aamma tukeriakkani qaangerlugu saavani isikkani pisikkamigit. Massakkut arnani inuusuttuni kiserngorluni portussusissaq aalajangersimasoq aalajangernikuullugu portusilerpoq. Taava angutini inuusuttuni naggataarperialerpoq. Taava eqqunngikkunik unammisoq ataasiinnanngussooq. Eqqorinik suli marluullutik unammissapput taava portuseqqissooq. Aatsaat aappassaaneernermini saneqqutiinnaramiuk. Pingajussaaneernermini massakkut aalajangiisuusussaavoq unammeqataa etsinngussanersoq imaluunniit suli unammeqeqqaassanersut. Ai. Angutini arnanilu inuusuttuni massakkut unammisut ataasiinnanngorpoq. Arnani inuusuttuni ataaseq, angutini inuusuttuni ataaseq. Taava taakku malillugit, piumasai malillugit portusineqartassooq. Massakkut arnani inuusuttuni portusinikoq eqqorpaa.